Monte Morelia Undizi TV ukwali nivene ase entunda gatatu ime jumuruberi obwensa kyasabuna bostambe tuko batuko sanga nabageni baito ase tukolete kirimo osajuma tatu buna botambe nigo tuko batuko sanga nabageni igoro yamangana arengete siasa kolende ase mambia bono nigo turabe tukumulekera siasa chekemeli yechae anemono buna obocholi bwaba bokene kiwoni matenga abalemi nigo baraba ase egetambe ase campaign wakira ekoko abarai babo ase bono babete bako bachora ase weekend ya eta ase kolende totakoranga niko chikura echo cyabete gusuka kurwa siko lituko liya ijuma kwika lituko liya juma mosi ingana abere koleta libera linene anene mono ase abaegenu abalia abawutumuka lituko liya juma mosi askolende emambi yabono ninde negesi ekenene asengenjo ninde negati yabali balenge kumulekera obocholi obwo gochakera ase chi training chiabarayi bose abagenti bali balenge ase ebichuo na boy go no alenge ase ensemelia noneka twa gusanga nere litukuli yameza kaunta binga nigabeteka kurwa chinsa chierete kigima ase nginjoni kubabete bako bara chikura botuko bwakia ase konekinga babere bakonekinga obocholi obunko bobole ase nchira elia yobo kiranu askendo Monte Morelia Undizi TV nabukonda usangana into kerengele kyao asemambi yabono mbuyaya alenge ase obocholi bolia okorwa litukolia jumamosi mbuyaya alenge ase obocholi okorwa litukolia liye sabato tumanyi na into sangana into ase mtandao ito Facebook Undizi TV News Digital asense mere YouTube Undizi TV News ata mtandao ito www.undizitv.net namba ito kusangana into ne ya 0792192834 sangana into mambi yabono asenchera yabene wakirebuya wakirumulia karibu sana imeandizi TV mbiyemo sifaide Morelia Undizi TV okora asiri tukulitangani tumanyango amalie chago ayeningo naende insemokie kwa lenge asobosholi obo bwechae asamalie tane igongoro kwa Meshaki Nyambano Cheng ngoro ase kinyorukeri kiage sore ward ya township Nyamira County na inche nona alenge ase bajabali kokora obuligirira bw'ekikureti cyaba director igono tore ase omurobiri oyobono mambi antosanga mangasobugare ere bujambiye mono asuikirana ime ye studio emambi yabono ntade guchakera libolio liane litangani nere buya obocholi obwo gokorwa litukuliria lia jumamosi kolengana nelichiko na boigo asenchera elikwa bergo usanga na bali balenge egati abalemi balenge kokora as balenge nsema so bocholi boli ningana yabete witabera nuna bange naende nakikwa kwa beto koranga kingani yabete konyora bange obocholi wasuki ukorwa tikoli juma wikalisiko jumamosi litangani kabisa ntoire engakiyo gukora emirimo iyere guchakera litukulia chuma tatu mbaka ichuma twamana goswai weekend ama tukaya naramanyire ne serikali na nero legal days chogo kore emirimo pono korengana no bochori bobuna bwabangitwe korengana buna none notices chia na nitikurwase ikiombe kenene kyo gokora bochori kia IBC nigo yabete gazette dinga chikureti chikoro chitariki 28 eyaringo mutinyo sito mwako yoiga pono egaikiranga ekero yachiko buna bono chinza chirichuko igorege tu ekanyoranga bintu biria nene chikoro kubuna chipalot paper tichigi tichinza chiri chikorete kintu kiki chiganire go chako bochori bagasukia bagateba nga chigende mbaka 5 ko information tu ari konyora kurwase chobisi chinene cha IBC nigo chiari goteba nga masakarataro seti umapema ni sababu enene twatemete kuna kunengi na gotebi kuni twatete buna company enene ya Kenya Tea Development Agency njanyore tugo toma chibese chokorosia masakaraya ekero yaba igo ekan make ogo drego kabaso go
type na kuprint amasakari yo kwakira chikura ikaba njasuka bagateba bono yachire chinsa cha nabo chikura chirakores butuko ibire bono guchakira saa 12 gutira kwekera abantu bachikurigire sobogale akanyora ngateko genderera gwikira gabo kero yaba igo bakateba chikoru rituko rya Jumamosi korengana ne notice ya ena netwe ne gazeti konyora kijabe ile mandate tinga chikura chikoru on Friday njari kuja kunyarikana chitambo kichiende mutinyu yosaba ono eka baga schedule bagateba bayekore on Saturday na abandi mbakorete rituko rigoro ekero cha yabaigo yare ko babuna yaitani tare 30 onende gose ntare mocha rero ochori mbwari gucha gokoru igo bwari gucha kogenda omwakonde esingencho budget already konyora yako ligento keke ya somiro sekolende ensemelia yabegenwa beldini yege SDA matemba manyire ase okolenda litukoliria lye sabato asensemo yabo kwaro chingana ingane njabete kubanyora usike kubaikira asencherengia ingana babete bagoitabera nabori ngane yetego geti bantu bange nande anene mono bunase nalingi getwekemo nonyembali balingi bakubuli chikura abange babona ba tobaguti mugari tukoria Jumamosi igo nabo yabete challenge enene nande kanyari kananga nonyene kero naratemete kurarigiririe lesson yabo ye kwota kanyoranga nali bari guchikoyesie kayo kwota yo mwako uyu iga nabo yabete challenge enene sana sa banta baminto tobaguti mugari tukoria Jumamosi nande gento kende abaraya babanda babako nabo bari ngede ko aspirants abandi nabarabu no baguti mugari tuke riga na abaki abange chikura especially ase county yetu ya Nyamira na Kisii na bantu bagutimukari tukiri igwa muchando nobete asamanga naye ekero kurigiriria asensemeria y'abantu babete bagwesokia aso gwaka chikura umubaro nka kiobete gokoba ase anene monege tukeri kwarenge egetuo nabone kinarenge tebe igotwa bwata baki chikura 700 na 717 na asaba kichikura beso geti waka chikura nigo baringe 271 eminute na nonye nenusu y'abantu batekore tikento keke tibanyare tigwika nande gukurikire lituko lya Jumamosi abantu lya Chuma abantu bange mbeso geti ucha waka chikura abandi mbali barwete chiri taro au chiense asinginjo yogo chakokora kintu kiki yogo chakokora obochori onde naro sabete libaga lieli tukeli moria matukabe gocha gokora obochori obo one kanyari kanana yaikire Chuma atagete kwira na gosene meremelia sabwene tekokora egabidi akore kintu kiki aira ne baki tachi konyora obokongu chasolyo morigete meremo yae ekero kurigire buya na sengencho yeli tuko liageretenga abantu mbaba bagwesokia abange bose na sengencho yokorosa litukuliria sengencho ngwetenga mbale babete bakobanchara bakabera bakamaroko babakarosa no korosa bose litukondia bete liguchangia asense menene nabona tena bionsimbia macheti ko leto muchando ekogera norene kerona ariko nagwetana na ebitu ebi byo gwakira chikura abantu bari koimukiwo barwarete ocha gwakikura na ndoro je chine chi expenses chiko kora kento kike chigotumeka nando kwanyora mbarororo babwate chi challenge kidogo punabona umuntu akubugolibu aretu asige twake kura kora kento kike airane aba ni namba rororo babwata abana bake undi naro tikete litukere lya Chuma gatabatigantike gose no montande ndera chiche ono muchando buno ina bakwari konyorana okorosa kwa veire muntu tali ko ya sacrifice ya matukaberera bono rero na ya fail na ande bono tigangende mambinji waka chikura tutikete asingane yo NCT ya Kenya
Kenya ngotwarire meyiga eria yogochengera anene mono amatukari amanene imense icho Kenya tubwate Madaraka Day tubwate Jamhuri Day. Jamhuri Day ekero riri tukulia Jumamosi niko likorera abo lakini kule ekero riri tukulia Jumapili niko liko baliko extend wokoba a holiday on Monday. Ntamanyenga tumanyango inkiego chakiagera mangana yabaiga. Serikali yetu ya Kenya ngochere yari organize ritu kiri rya Jumapili nande na tuisa kulirigerera internationally na boko machikorana na ngotwara rirobo litogete na kike kogero konyorana no ne holiday kiabeire go sen Saturday Monday ya eto konyora abantu bakokora kintu kiki bakoewa a holiday lakini isa ko babuna yabeire Jumapili na boko teba buna bono Jumatatu ndiri kokora kintu kiki bantu mbali kogenda mirimo tutukarite ase kerengererie kyo tukumulikira boigo asobochori obochori kiwate bangya serikali ero nkora ero bolitori tukulia Jumapili asigo kia twigete Jumamosi aroche mamocho naro esingi njukonyora degree yeko toda yasokire ewi yatebete nga chikura chikoru oikari tukulia tare 13 eyali nge Jumapili na nago tebi alia yale ko babuna yas etaniri ya chire rituko bono ria Monday rirerero ochori mbware kokoleka ewo all right umonchumulendeze tibuna na ikawa tabina kwenda to usangana into wetera sumtandaito on Facebook and Ndizi TV News Digital Sense Media YouTube na boto bwatu wetera sumtandaito www.ndizitv.net imambi ya bono na bogo sangana itwe asenchira ya bene obego sangana into kerengeli kiao anemono igoro yenchira obocholi obo mwaba bogo korona kwene kibonane mono igoro yekerengereri yake lya gyogusukia litukolirya lyo gwaka chikura nkyabete kigwikira asenchira erengiya ndoshinga hende kanunda watabanga emamba engotuni kiwa nyumbani bogusera Rora Kisi County watching live the show. Klaus Nyakese wataba good morning watching the show live MC Seiro pamoja from Amasago Parish ndoshinga boigo korwa bobasi bonyakama Esani Catholic mwisho Evans Mokua korwa Emomo Saiba Keroka pamoja ndo chinga Victor Omondo Miyenda from Nairobi West komocha Henry Ochoki daktari korwa Itibo City ndani Moroberio bwensa kigachabera simi Moroberio bwensa kia emambi jabono na bogosanga nintu mwanchumulilia Ondizi TV ekerengereri kiao anemono igoro jobo choliobo nkwa bete ko baso choliobo anemono buna chikambeni chiabete chigokorwa ogasoa Sense Media jobo choli nkiora bukwanira anemono igoro yenchira chikura chikambeni chaba chigokorwa ase jobo choli anemono bwa director bechae ekiombe kia IBC tigante nangia ruete obugasioko no bugare nandi karwe timeline ya kiro monto kokora participation ye campaign tindo chibura buruande nonye naba bali ko contest esonde na chitaga tumande sigi chikaba nande tina ibu kesi kende go sekia report iwe igo campaign mbiya chiakor ko day 1 iri batebete kuba kore campaign ko ikali to keri campaign chabete closed na akubuno kwa machiko maete lichi kondigirigeti koranga ngokoruchira senchira yobwansioku enta manyenga maete campaign echichinde endongero kwa voter bribery abo serende abantu bange mbako ni nyero keigo abange batete nyeli elietaligo liororo likurunga ogosera atengati ogosera ne chitinga na piston 7 chitinga nya piston 8 asobo choli obo nene bwa bunge obo choli obo bwe president wa tokoranga osaba MC ogosera nkwalinge ntamanyenga ensemeye yaba director becha amangana yunkwa mbete ko yaigwa tingo te baguse nana ya igwete kindi rende kira nyari kane na bono na chichaga iga kwangira maje na nyore abo konyora buna twakolle gendo keke twanyura sobwamo na ose ruchenerali na ense yeito buna yabeire twabere to kuna kurigereri ngocha kore kwabo lakini nche buno yo muri bure ko nyakurigereri tindo chionde ka gukora gento keke ka gosera iga open ligo se ga koena na kinto keke igo ewono
All right. Aha, stoterete ngane tumanyango litukolilia lyogwaka chikura naki bono ijuma tabiringa amechande menge kaba litukolilia gwaka chikura liroro chingaki maeta matukali akale ne kiombeke ngao kyale okora abose obocholi wara korwa senchera engao kurende asengencho ekiombekya IEBC kyabete kwira libakali abene asugotenera obocholi obo bwaba director bwechae eto bauchinja beteke koba nende tumanyango ngapi mwabete mukorangano na masakaraga gwikirana ase ebituo ando bocholi mbwa chaketa chinga kichiri chibwenderete itangani kabisa tigande benga etofauti njarorekana ase obocholi bwakoretwe emyaka eri ya maega nigo kwari konyora omonto ogotenene buna bona eno morari job mugaka watenena notagetobo director buno gotenena abantu baho bakora gento kiki batenena maiga yao na ndonye kwari ko babuna nubwate chinamba buna bono factory tatebe gyanjore example ugatwara kibiriko ugatwara nyangoba ugatwara sanganyi nabo kwari kwenda bwake chikura aigons ege kugere kwari wake kura buno re shareholder ase factory eyo lakini aige tofauti njabete tofauti na kitogo deba igo yarenge evote ye aso omo remyoyo evote ye nga neba se factory Jones P amsini na ina chire Kenya gaiga ayebuno mulemi igogo chore factory ya mocho kora kento keke ogocho wake rekura ebona. All right, tumanyango chingaki amoroberio betu gochaka no betu gochaka senchira ere engia. In fact, abantu abayigo bachete mapema bachete by 6:30 no baringe ase ebituo biri byo gwakira chikura a polling station igo chabe temandete ndiko iguru saa moja kamili esi kwe chinsa cha saa 9 of which muna na inja sena renge no tuigurete saa moja kamili alafu igasie kwa chinsa cha saa 9 ere buja kigima chinga kichiri chobo choli mu abete makora makungwandonsi mbaka wikira chinga kichoko bara chikura amakongu nama cheti korora bunanje nobogo yobo bwabete especially kurwa se side y'abanyanyimbo baito mbabete gekegetambe babute toroche kuganyamang'anaya obogo yumba amacheti kororekana na se chi presiding officers na cracks mba amacheti koba nobogo yukidogo lakini mba korete gasingia ere buya kigima iratoka nga nare utabete gwiseneka ninchera umurubirio yo gwechikura obete gogo korwa tumanyango nabwateri bagalia bene lyogochi kone kinga onyorero bwene bwa mbaro nyole batabete bagwisaneka niritukoliriria lia Jumamosi nga gwakachikura gusuko Jumamosi na ende nyole nga getango ke mose binde bikaba akabanga taba gwisaneka nobo choli enjera wabete bakoro mbabwate enjera barabe bagwetore bose gwekonya asamangana yonsi Ichiko ndibaeteri bagari nene buna bone especially as a chi contestant babare ko bolio borayo bubwe director onya muntu taisa negeti na the outcome eri yaruete na bakwimuke step agende alonje complaint afairie case nabo akoe uchingaki amangana ya tegereru ekera ategereiru e outcome na beko enano igo nabwateri bagali nene libagaligia gochakire wiki kogenderera lyokoira a petition aenda tebe buna no nyobo chori bwa koretwe egetango neke nkiabete na ndinje tindo chiko se obwasi okobo mbwarenge ose neke nkiabete egetango na chikobwo mubwi ere buja ke gima ase kolende ekero kubago gotegerera balimi egati abali gusangana baro babeto wiseneka no bochoryo balimi bange abange babo bali especially bali bateso keti ocha waka chikura nabo bagotana ingbanyo to botangwa kego bugutanyora libagali abene lyo ocha waka chikura na abange baba bali koboli na barabumba tebetenga nabo twari gocha koewa nabo twari koba set aside so that naintu abantu aba baitu abange bagutimogali tukiri lya Jumamosi banyore libagali ogwesoke bacha kwanira chikuleji ebona amontu murelia Ondizi TV nigotwendete gusanga nere Meshaka Nyambane Ochieng yone tumanyia amange anemono igoro yobo chori obuobu ababo kwenekigwa lituko
lia Jumamosi ase chinsemo ao obocholi bwabete bugusukio korwa asiri tukoli lia Ijuma goikali tukoli Jumamosi asabe okwanera anene mono omubaro nabo igo gagusangana intu anene mono igoro jaba limi anene mono balia babete bagwesokia asugwa kachikura anene mono ime yense yaicho ya Kenya orogongoro gusi asitumanyire mono ase obosimeki bwechani matenga abana kibakurwa ase town elia Nairobi nigo bagoika ase orogongoro gusi bakumye mauga kia yasimekire bakurwa ase chisemo chiria account ya Kericho Bomet bagotirimo goja gusi bakumye mauga kia yasimekire talia mauga ne chae ne kemerigie chae geko bagekoni woguchia ase chinse chisiko kiabage kwene kinga intubuna aba Kenya tuabeire tokwenyorera ensemo elia yenibo tobato kwenyorera ensemo elia yenengo yense cha Kenya sota ba mense cha Kenya obolemi nabwo ekete kyomogongo gense yaito ya Kenya askondo monchumunizi TV turabeto kogenda ase umutimoko oromo kekegima kolene tobeto kwirana nomogeni tunakwenda kumulekera anene mono igoro jamangana alengete obolemi bwekemeri gechae topasa gosuka topasa konyegera Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ne Aino mwana bwechanga cha mitumba chira chabana amo nabantabanere na nigo tagitego chinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago chireteire gisieli na monwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karaboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbea Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandoro kenanga nanje kenanke monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mechale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere neno suchabo tuko Omwando Mechi Maboru We love, rocky,
esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao y'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriya gikurira y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegoke Ndizi TV obwanso obumagusi omugusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo licibuli yao nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye nigo bali abacenu naboigo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye nigo babwate bamanyi biguro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro nigo babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi eriyo asaserie asajiga ligaragiya akomwana mazingira maya yogosomera nigo bwigo bagukina ci talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigaboigo nigo bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro Ota Studios. ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora mpaka maamu kwetu. Tupata muziki. Naenda mambiga, mambi ye mna toko paka mambiga. Tigandoro kenanga nanje kenanjo monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo. Obwanchani Omwando Nikera litukuri Jumatatu gweke Juma chinsebere neno suchabo tuko Omwando Mechi Maboru Ndizi TV.
obwansu bw'omugusi. Mwancho muriria Ndizi TV nkwali ndibene ase entunda yende imejo muroberio bwensaki astonete usanga nere mesha kanyambane ocheng ende tumanye amange anemono igoro yobocholi abolia bwaboko bwaba director bechae obe tumulekera amange anemono igoro yenchira bwaba bogokorwa omubaro bwabantu obe tukwikira asense melia ebirengerelio byaba director abosebali bari kwamerelia obo director bwabeta wikira na sense media na boigo anemono ekirenga getu kalenge kimambia lero mbuya yalenge obocholi okorwali tukoliria lya Jumamosi busituko liye sabato asabange babire bakwe murunganira kolendo mwancu muri Ndizi TV nabagingo kwali baga lyabene nabagingo kotebinga nabona yo gusanga naintwe ase mambi yabono na gusanga naintwe birengerere byao anemono igoro yobocholi obubwabo bokone kigwa botebinga ha nkwa bitu biseneka nje babeto bakoro na boigo inkiyoga netie abadereta becha babe bako bakorera ase entunda eye yende yobo orai bwabo na kwali nibene mesha kase enchunda ende imeyo muroberio bwensakia abadirector abalemimba bakwenda kochora abadirector ba kulinde mbarora nyolenga mbamanyeti emeremo y'abadirector ba niriri abange bamatinga kero to kure myaka 3 ngokora turobochori to abatokochora abadirector kulinde mbamayitinga emeremo yabo niririye tumanyango emeremo y'abadirector babete bakochorwa niririye emireme menene yaba director batwachora no create a policy a policy ye nere ko enable at least nonye no murimi achikonyora amapatara maya toise kurigere bando na koira back mwaka 2021 ekero kwa roche umuraisi wito mu president umukoro Uhuru Kenyatta ebiri nere yaire to parliament ebiya ngazi etemo na somoremi bwekemerigie chae omwaka 2021 kero mo ishimiwa munyarenge omo waziri baka create reforms charinge chingia chari kurusi nonye nabantu bari kuruko cartels kwari konyora una aya unoro moralia na nande nayo tagete gochigotonerie chae tuli mukulimo yo mondo keke bwekemerigie chae pone kero kwerende ye yai nanwa the executive order no president na through the reforms chia ena netu igae obororo bwa director kuna bona abaguchigo service banyare bagu kilit na barabu chill forms chiri favorable ochia somo simike bweke merikie chai eon aboigo gendo tutebia emegeremo ya bende mo yabo na yinate korosia machiko no korosia machiko na boiga maraga kura ngakibako echa eko bagego tenemeru echa eko bagego tenemerwa na ndengo set bari chi goals na objectives una bono onye ne factory to tebe yitenene to na kibiriko tebe ko segyanjori nabo baguchichana their own objectives na their own goals cyo wakikishana ki na kitorarore torosi onye namangana ya machani ara ye quality ayara oniwe atoletere gento keke faida role yende no kororana management ye factory uchakira managers mbaka casual workers na kibago kore mirimo yabo abakarani bali bago chigupime chae na kibintu bire are they working buneganiri osigo bire contrary naria atakeire amangana ande corporate governance na kibara kore ba riase ne serikali ne ministry office ya conduct giving the evidence babigin tekemo so that by the end of the day na diura nyore na amapata beira maya
erebu yake gima kubwatikana naye ni maetenga aye no muremiore utatiga koba umurigiri bwa manganaye no muremiore tumanyango egati ijama kongwalia abalimi bagwetera naende okugani kwa gucha saba director aba nkoro kioko anene mono ase ogokorera nakwene kinga abalimi bekemelije cyanko nyora bali obokoreri obuya no muliminde nande nonye kindomoke singono na ncho mulimi omokende abalimi ngwetera bali challenges chinyinge lakini to gwakira nyasaye mbia yakogera emiake ya bwanguiga na through the forms ichi chabete cha rosetiwe amakongo amanga abere solved lakini rende nonya abere solved ayande bado nakorete kintu kiki nagenderete naroro for example kwanyora unabono okoena nukwa moyo amoya ya nara kwene picha ekole kintu kiki esoboke kwanyora unabona akoleki adireiri na njira teyo muntu uragende kwigurira ubuyo gwika kibinafsi korengana na mapata ya toko nyora igarama kemono ekerarama kemono tukonyara gukora kintu kiki kwigurira ayo gwika oro nakiyo konyorerana chae teri gusoboka ni assistant daily takeire and then by the end of the day onye chae tusobogetia se standard daily takeire okonyora mapata iranire nse aya ikintu kende edinde kwene kinga obuyo ikena bode ase chinga kichibwena thinki babwena ta korabu na ba director mbabwenerete kumbo twale timeline bamanye na nonye nekero bachire ba korire amangana yoko make tender amoya yaje mbuyaje chana acha mapema abere factory aenanwe ase timeline through chiaso mwaka bako ena nalimo na enanu bunabone kero tuguchigusie ku mwaka yababuya bunabono ntwasiege to mwaka omutenyo yakora kintu kiki oera yari kobabuya anga moyo igaena no mutenyo yoko osaba kora munatwayo chaka igoyo saba so that buna umwaka ndogo chaka o chakire iga na mapata yako acha chaisi ale rubuyo so that tuchake nandi kulia mapata yoko sikero umwaka yo ndoko bwato challenges ndabale mibagwetera nilio konyori chai igucha yate banetundu bali maite chai rie kero kwa irusiri mugondo igikuta koye pime na nawe na chikiro chiko kora kintu ki chiko gwera kwanyora na tolle chai saa 12 mpaka karibu saa 3 kwa kanyegari acha gocha goche ne chinza chia saa 12 ayebweka kwanyora kwa rosiri chai kwanyora ya susire ono nonye nubukiro buri bwari guchiko so asera diribo boigiyeri at least onyora mapato kwanyora bwakole kintu kiki bwasusire challenge inde konyora leadership ase chitundu bali kwanyora abarai aba bachorire bakuminyokia nonye na balimi asinjereta bweneredi kwanyora abandi bakubasaba nonye nebesa elia okonyora batagete guse maintenance yetundu bali so abaraya batwachorire nabo babwerente baligirerie ebintu ebi bamanyonya maintenance yetundu bali onye netundu baje takire kwa kwiranga okora renovation chibese njire kirari gikuruhande ase buna bagwisaranza weta chibese ta side so that ekero muchando tokeire na certain buying center chibese chiarusi gororo chabaro kete di chewa abantaba bwatokugani uko onye no kwa renovation usonye no gwakira usonye ne birole bitagete kobeku usonye no ko maintain imirango ne kidirisha na kile mbesa kechi oroche chinde ikomule myaru kende toboro sietundu bali besa chinde njiro naende businga yoro chinde chiratoke buso abalemi ngoro bali chibese in fact abalemi bagocha bana fine chinyingi Nande directors are the ones who are accountable to the government. Ekero bako ba accountable. Na wene ekero bako enda barosie budget. Tigaba enda bachi include as a budget, but buna allocations njire to kwente ko set aside chinga naiga. Chirai chibwenete ko genda ase buying center aso gukora mangana yonse twatebire. Ewo no. Erebye kima kwa wero tabanga echa enkobere gekonyorwa solution kie yoko babose mbose mikyo bo kwa badirect abachigoso abisi anene mono aso kwene kinga chaitero chikonyorwa kola situndu wale ekentege tangani no gwakikisha unabono egali at least ya chakabiri asetundu bali tegwo cha unabono limo yasieka uroche egali ya chire saa 2
yanyole nari nasoire mugundo namana kwena napima chikiro isano kosi chikiro ibere titukuli mabwaro chenga ingocha nabenda tari ngango chikobera lakini isa ko babuna bone galiye yachire chinsa chire chama peme chisa 2 na ndi yende chisa 8 turu chimna bona abuni mbwate uhakika nga by the end of the day ngopimande ebon pono konyora buna na kwelethika nemba na pima isano mambi nabona ndi ngotora kigwika gusensa 6 saa 7 na ndi ngende gupima trip ya kabiri ebon boigo amakonguna rotara kwanira kurende asenge njontubuna abarari yankora taratule twabere tugusanga nabaremi aba ntomaete amakongu bagwetera abaremi bali bakwemurunganinga nigo egati abakarani bako baibera chikilo timaete nga kwigure ngane naende nkike bwendete ko runa ba director ababajia usababete bakochorine konekinga oboibi ubwe chikiro ngo chikubole gusira emiakeri yaka oboibi mbwale ngoro lakini asevo noiga ntebenga bakarani mbali gukora boibi nto basa gotebega senge ncho egento ngotebeli gonkelinga ncho monyene ntwabete tugutara umwaka bwechiri bubere nemerongo ebere 2022 abo ntwabete gutara nekiombe gya T-Board of Kenya tinde tugwatora factory kieye lakini ntwabete koranga egati yechi ibintu biro tubakabuna chikilo bitereri yake kunyoranga nchiri scale nchiri gosoma bya aseigo nerio tarabenga turarora kurendenga mboro ekinate bereigo onye kero kindi bwarorekaine buno bwebyo mbwarorekanete inchira nere bare gocha kogenda bakwane nonye naba barorekanete bakora kintu kiki bakokora ubwibi serikali nikiombe gya Kenya Tea Development Agency mba created enchira yuwo make sure nga ekemerie kigie chai ngorendukire ninchira yemo ne yoro chitu gupime chai enchira ya digital ase maita matukali ama kwa kanyolire na nekiro gukora kintu kiki ogosunga alafu kwa likeru esirip ase disakara lakini bono iga igokwire chairi buna kwa yesunga iga yasoma chikiro cha ugali kwana chiruli city dibugate chikiro chao dibugate at least a summary of buna kwa bere ko gupima so mutenyo yo yakoletera ne chitoto igonyo bubi bukare guikande bwakoro tingote una igo gukorerwa ase chitundu bali igura nyorero igo gukorerwa after abandu basokire ku chitundu bali na onye chiweighing scale yechi chiugo cha gupimira umurimi abuno obo gukorerwa bono ngote chigo twara ubukorikanu bono tirolio aba bagokora forensic audits nabo batakire bachiche bakore kintu kiki bachirigire lyasobo ime na amagoso karatoke usatoke bunanyorekanire nabo bakube kwase richiko yukali kore kintu kiki libate nkibagwenete gukora boigo ingana twabata koranga abokongu bwa abakoba asentunda eye ende yobo rai anene mono abalemi babeta banga aba director abange mbabwato bwasyoku mbali kumanyigunga emegondo yabo elia matemba simigete anene chi factory au konyoranga mbagolete emegondo au isiko yorogongo rwa gusiba kasimeka emete orokonyoranga egento ke okorwa batari gotebi gumbarba yotebanga konyoranga factory abereko gekugora ebintu batari kuba manyinga twagorire genteke inkora bego kwanira aba director anene mono aso kwenekinga obwasyo kumboro nabo igo gosoya abalemi anene mono kwenekinga nkumanya bale ebintu bigokoleka na se factory so banga inclusivity nabo igo kuba manyia batarachi gokora kendi se factory ntote bamangana accountability natakire na transparency and asikiri gintu kirike bweneire gokoru kero konyora una bono irrigation sibune chubuno mu director nakabwate metase gete endere we nabinga bono igakwe oneri ikogerere igabikiri in charge hakikishe na kibinde bigokora into kiki turambwata biye chi factory echi nchiabete chikugura emegondo na gusimika emete yoko bakonya kwa bakonya oranga emete yenchereko nachwa yako yo nigwa mbali kumanyigubija na kinamine chekyo aba director transparency netakire kurukirase na
emete yekere kunachwa nebwendete yabikwa nonye nase notice abalemi bonse bamanywa kekugera bono nonye nabalemi babwate shares gekogera nabo pattern parcel bagorete kintu kiki bagurete emigunda eye bono ekero konyorana biachire biakoriru nama mocham nama no koboko kwa maega telikoreta bichangia igigutakirwa omoremi I mean a factory kuchagera omo director manager abantu ababonsi mbake none secretary company by uniform abaleminga emete twagorete totebe Nyamira neta inku yabeire konachwa nekere konachwa this amount bono yari gocha kugenda ase chingo teri gocha gukora kintu kiki teri gocha kwendororo this amount yabeire allocated labda gocha gukora ibintu binde ebo ando chenga Fredo onduko kurubichare bokeire bonchari bo morenda suneka pamoja ime yomoroberi wensakia Dennis Kerandi aka Mosoriwege Su from Nakuru Salams Club wekagachuba seitoni kondani happy new month to Dennis Kirandi aka Omosori Ubwegesuri shabigete namba ya makuru wa sinse chiria mochiria cha Nakuru City Nakuru nigenda teko kina vene ase enchira ere engia mwanchu Ndizi TV unanaika kwa tebinga nabukwanda usangana intwe ase enchira elia jomtandao o Facebook wetera Ndizi TV News digital asense media ya YouTube Ndizi TV News nabwetera somtanda ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792192834 wetera asense me WhatsApp na wego tumeke nambe yo gosanga na intwe ase emambi yabono imeka unchenyamira ntu abetokora amange gakwene kigwa anene mono astotokoranga abarai bakisiasa bagwesokia oyo mobo no mo senator we county ya Nyamira gago egerera omulemi ngakyora gukwanera egechambukiro kelia kyo mo senator we county Nyamira kongo mugeni gwesokia kwegerera omulemi anene mono chinga kichiri toranga obochori kwabere bakonyoro omo senator ambu yari gukwana anene mono amangana bunaya yobolimi nama yari gusiga iga nekemeli iki gitu na kyoroche tubwate priority ntangani ekero mutenyoko era at least na lyoko nyora na intuntu bwata gantu gakyo gukora kintu kiki ogosoera nyumba igo bono okongo mukeni buno mo senator Nyamira na bwate ehaki nere yogotete abantu bae elindi rwakikishanga nonye nebesega neri koletwa yakolle kintu kiki yaikeiro omulemi tebaisa gwikonyore na yaikire gose Mombasa erere gabo keguchichaga ikonyore na nagachunju gokabwate igemere magokora nemia yokoigero yokoakikishanga at least no mulimi nero anyola tukarigatakire njabwate kirenga kende gya kisasa bona kwa roche bose haroche nga kurwa senkoro yae enganeye nigari kwigerera omulimi wekemeli yechae tingo nyara goteba gose nabwate kirenga kende lakini korengana buna abana inchi n'abantu bonse banyamira bamotomete ebi nebintu byonse abwenete ko birigire ya soboime nako bumimurikira ine gasi ene nako legento keke aire yo go oversight na kuhakikishana ama lyonsipi ale within county ya Nyamira ligere irwa soboime na anda kolire mere mukolengana bunetakire ewa ere buyake gima ase kolende boigo ime yorogongoro gusitena kubuliango akerokorabia ekemeliki yechae ekemelieke omolemi oyo bwekemeliye cha imyorongoro gusi kyabirige komokonya bunebwenrete nimaitenga kwabero kogenda chinse mochisiko tokoranga ebonus igere igoro ebonus ya gusige nerense ntamanyenga inkitariko korekia na ninkiboneta korulinde kone kinga na intunko batukira chinse mochinda sibakolire bonus ya 40 45 50 gotira gochigoro ngitobone to korire tone kinga twaberto ko kinya kemerige cyana konyo muri mimyorgo ngora gusi asekire gendo moraria oburai na ubogocha bwabo bwa mana sana ekero konyorana ntubwata barai babwenete kuturigire na kwakikishanga ekemerige gitu kiaretira mapato no amaswanya wika twiburi kwanyora unabona umuntu ule Muranga ore Nyeri chisaidi cha centro
no oyore chisaidi cha Rift Valley na intuga ikakitore Nyanza kwanyora umuntu akurira gusenekire yemo 45 aye kwamana guchichageka kwanyora tukari kurira gusen 19 pono twasinyuku amaswali achakana ngiye kwera bakwaye guchibesa chiri igurake ngucha bari bateba na equality tocha twathore channel igucha ya bembe lakini ncheke rongora aligire nande kerongora observe kucha narorana nonye naba bako ba informed asama ngana yobo ni bwechai aina mauniane ngucha bali ba totebe to some extent twatwara amaswali na barabu keko garabuna bono nyore blockers cartels bali guseni a certain institution bagenda bakora buna baogora abakonyora nabono nabarabuni faido maite bataite by the end of the day chibesa chiri cyari gucha directly gucha so muremi kwanyora na chiarusi by the time chiko ikoro muremi kwanyora buna bono tichiyo igo nali gusaba aba director aba baguchiko so office kimoko gendoro kimoko chiko so office guchakira rero kogenderera tigire nyebinde bya soboime roranga yubo kuri kanu boko ba ego na boko nyoro umuntu abwate 2000 3000 kilos ko mu calculator kwanyora nji na bagira abe no en average abane ko no en 100k lakini kwanyora chiri slightly 20,000 to 30,000 eyo itali kwa babuya tigabarigire libarole adjustment kichibweneire gokoru elinderio nonya n'umuntu gosoka mambirimi nero mwaka kuguchikoera gusomutie nyikuguchikoera kwanyora nere nabwata at least ebe singiya ekomomo yobwo kugendera kona watori chai. All right, ere buya kegima as tutere asingane yobochori nimetinga ekemeligie cha twabere tukurwa ase atambe ekero kuba gukumulekera ase twabere tukurwa turigereria ngo oborai buri bwarenge chiri form chitaracha nabo igo oborai obobogene tumanyango etobautiniririero oborai buri bwari ngo bukoro mbwa bwate nonyene transparency etari ngoro ande buna nako eresa ritangani obo bukoro igo bwarengi buri bwo gochora na oyo nero yoito kwanyora abantu babangire diuka nonyemba ali batakoretiki batali abalimi abantu barusi gwandonsigo baretu bachora montonde onde wense nande bononye kinta gitubura yoroje nande ntagete ngingo bangirwira ini gochimaye nabongoli means cyane nachonya ginga kali wagiru gose nkebiri ko buna bono seito nacha kurusi abantu kisi county gaiga bacha gukora kintu kiki bacha kubangirira ini na kwikura gose chishaonda buna nagotebi omuntu bwate chitundu barie namba na bawake kwa no mara gatano lakini bono obo igo bori omuremi oyomo ekureyemo nekero bori omuremi oyomo ekureyemo tokunyara waka tundu bali kiri chonse ore shareholder igo go stick go chase etu factory ya ebona ase ensemeria yo obuno bachori gwakwanire nda tukwanire an muno igoro yenjira obotenene libogendrete bwekemeligie cha ngakioroche asinga kichabono asichinga kichabono atofauti nero boli atofauti nero kiasi oise kurigereria buna bona matukaya maega nonyene bona sigo yali gocha chibese chiri chinge kiasi lakini aba bari guchakira 2020 gutira no embara buna bagoteina at least amapato na Roma keigo eono. All right, mwantu murone ndizi bona ikawatena ukondo tubwate wetera senchiri mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital Asense Meri YouTube Ndizi TV News wetera mtandao ito www.ndizitv.net watanyora chinse merongebere na inyama tukatano na bere ewiki na mbete SMS 0792192834 sangana intwe ekerengereri kiao asitwete usanganere meshaka ochieng nyambane anemono yoende toto amangana anemono wigo sangana intwe ase oboime igoro yengana erengete oboremi obo obwekemeri giechare nondo chenga Edwin Orare happy new month endugu watching live from Nyamira Bomondo Wadoto watasimambi yabono ensakia happy new month Edwin Orare tuabere tokonyora robotiro ago nabo igo happy new month yakuru wasikyo mbekurkunga COG brothers
igikoragwa no munyakiro gobo kurukunya shemke buri kurwa sinze chiria chia Canada abuni gacheberanda tukubate moroberi bwensakia emambi jabono matenga obolemi na bwekete kyomogongo ase obotenenku bwense yaito ya Kenya tumanyango ekorokuringa inki kyabete kwireranga noina monchili yagakorwa asenseme yechae abalimi abange mbarara metenga kiyamaiga especially asa mapato maite muntu ndi kwensi okora biashara at the end of the day ni profit yotagete nandi nkwaro chino yanenga kiyamaiga aba director gite namba ekyombe kyaba director kitengia tenenetiwe utaenda guchiko fae libagiri galyo director nekero yachikurigiriri ne koti yarigereri mandekero muntu nabwata rights chae nande tukunyara kumukania rights cyo muntu unabona especially nyo muntu tabwati criminal record lakini rende asamangana performance no amwe maswali aliko kora kintu kiki aliko chiku aliko boli kumono anonye kwibitenga giga serikali ndatagete koireka chai ebe abalimi babe bagwaka no weterase government lakini bakagenda kote bagateba bantu kunyara ko kora ko chaite kunyara ko direct ko rwase government tigegendere ko babuna kwa abalimi babe bagendere gwaka no weterase company igo aba director mbabwate libagari nene nandi mbabwate space yoko akikishanga omulemi o benefit likurwa samachani ya yechai ere buyake gima mwanchumuliria Ondizi TV ndo sanganere mesha kuchenga nawe kumulikira anene mono igoro yamangana alengete obulemi ntatu tumulikira bo igo chinsemo chinde cy'obulemi ndo bwato obulemi abole inse serikali ye county nabo igo obulemi bolense ye serikali enene ime ye county ya Nyamira ngira yokwanera anene mono igoro yabalemi bande bebimeli binde arochinga mbamulikire torachakira ekemeli ye kawa kerokyo ndochinga ekemeli ye kawa ekerabe inse serikali enene ndo bwate meli echikash crop litangani urochinga ekemeli ye kawa epareto bibimeli bibiri bikumulikira bya se county ya Nyamira tigande nambira babikumurikira bya egekogera no nyambange baitu ndamaite guseka nere Nyamira nande no isakoli no na bana batwakina iga konyora na tibamanyeti ige minute nga new reforms sinjitakire ko ba implemented erinde ebimeli bibokiwe nalira chiko ba vera isi nonye mbali batali kosimike kemeli giechai ko era senari cha etali kora kintu kike etali kwama kuna bona chinseme chichia uchichachiga konyora magina rororo lakini kawe kosoka buya iko ne bwene teligere kwa sobo imena sobo gale na barabo bae uri baga so that by the end of the month na barabo banyora at least igento bako biko mufuko bono ikira abaga kambate kumera nanga batenga ntu bwate society ye pareto ntu bwate society ye bintu bunebi ntamanyenga eserikali nkibwene tokorane mono gusira bali mudamo government ebwene teje chebono mbaka se ground erigereje binte byale kokorwa amatuka yuba maiga so tatekero ya ligereire emanyenga omuchandonga yoberete asi tagendera ne bimeli ebi ekero omuchando yo manyirwe onye totebe nonye nase esente use factory wende ko ba created ye chikawa already emigunde yenerororo yindi nero erolekaine nabe chi ekogendera ko berororo abalimi babeni college government ituligiri echirengia na management yabengia so that obulimi obwechika bwechi kahawa abogenderere mbo baisa gutigugo nabo konyora ini one way or the other ama partner arasoire gojasi obulimi bwechi kahawa to beto koranga omokonyo murai wenseri katika shago nero betaka kwa ensemo yokora reforms chicha na foigo reforms chikawa ayrochinga noisa negetene nchera berega kora amonchoria ya bose imeyoro gongoro gusibo igo twa moigo busega berega utigare ensemo yoro gongoro Mount Kenya ruka ndebe buno bereka gutigara woro gongorwa Mount Kenya ruka na bali bagucha bamuikanye tiga bamoteine ne deputy president w'insiyete ya Kenya
nabwenere tata ari chinsemo chonse nche personally buna nakabaiga naka kurubaga choretu nana komorora kawikana na ase county yete ya Nyamira ngakina ari kubarora neri yechikura pono onyo beirte mandated kurigire je binte byonse tigachi chembaka riro barito lya gusi arangeri ababare responsible asamangana yonse ba bekense chimineti chirigereriwe chirorwa so muchando berete ekero omuchando yo rigereriwe bere established aire report kuruga abuna bakonyora implementations chabeire echichira tokonya abuna balemi bekawa at large ndio kigetiro kurwa asensemeria ya Kebirigo na ndete kubwati umuroberi bwinsa kya nga tuko live from Kebirigo igati abanga ndete kubwati umuroberi bwinsa kya imambi ya bono to asita igachitika ndete chinke igana bwo kumulekera oborai bwinse icho ya Kenya anene mono aya ndete maitenga amangana ali alengete serikali enene boyungu kunaro mu Kenya orense ekereba ngere igoro boygo nigo no minere akoba gago kunu asigonchera tiyo turabito kurusana ni siasa na mangana mange andrete ime ense yeito ya Kenya inse chuiki bere chabere chiko era toto koranga ekegoli kyabage gweso kirunga Gen Z bakarukurobekana chinse mo ao gwikira nonyanga engane gwichaneli nga bagasoa se bunge enene abange bagasoka niga TV5 bagasoka ni chianga chaba speaker amangana yogo ichani ya kigimeke goli yeke gekabage ko serikali gwikira ase bata osokia abanya nyimbo balia aba military umurai wense Dr. William Ruto na betaka kubwatoka enkwana ye litikuligoro ntebyango asense moyao ngoisa negete nenkwana bosenchera umurai wense Dr. William Ruto interneti aba Kenya osema volio anemono igoro yo yakorobekana itangani kabisa richiko litu lya Kenya nditoete uhuru yo gukora amandamano ekero umuntu utaisanete no burai usutaisanete nangana fulani igo amangana ya generation ni kurukana GZ egokora igo bari within the limit ya constitution yaitu mbara agenda isiko no bari katigati ya se richiko and mbale protected na mangana yonse ase nkwana omurayo ito bwense aina neterito kuri igoro inche buna meshak tindo chigose nangaziete reforms chiri chitakire echiaba aba ekegori ekekyabere kekwangazia egero konyorana istiri agendete kuri kibali balenge bado kolete solution te konyara kolete solution tigategerere ama ngana aba ekegori ekegitagete aise kuira buna ba take the representatives na boko nyoranga nande bono babeiro offended mono alafu gendo kende ekegori ekegori kitotagiti obike binte binge wasi nande tobikirani orocha abange babo mbali bari enlightened abantu bachire university bakolire bachire college bachire tertiary institutions bairanire back mbabwati mirimo and yet turi kuba tebins nchiraki baranyore ko babakonyore imirimo taxes nchiri bobe taxes ne chingia asa maswali yakoba na ali amangana accountability tigana ko mfano kwanyora umuntu taxes chabire raised serikali yakana tebwati vese kerego te abatebwati bese na job opportunities chakoraki chaba chinge kwa manya konyora ase weekend yemo umurayo yomo oyimo kirichi milioni gose ne 200 oyimo kirichi milioni 300 bago chigokora umuchango orochi na kiura te iyo mwana oyo kuna bono besa tichi na ndo already wasoire komukinelie tax igoti kabajigire ekie egange nene generation yetagete mbaba isa kubashumu egekogere ne generation nonye na asiebuku yakorete kentuki ekwanire na ndonye gekwanire asiebuku na bire ikonyo leke okore ibintu birimo was nande bitoletero bokoma sense aliboliria nenderinga omurai bwense Dr. William Ruto obere watebanga nare ange ukwana bosokora chinkwana kore ndo betokoranga ebikoro bune byabantu kubwatwa asenchera butukanu ndo betokoranga oyo kabero mu bunge Onandi Hill Alfred Keter gago saga nona kubwatwa nabanyanyimbo nabo asa abantu babetwa gukura nabo igemambya abantu nabakoranga umusayo mona bagasaga nakaba abduct
affected ekere bikoro bune bya serikali ndete gukora arojenga serikali ebusum nere nekene nga negerigeti gukwana nabasayibole nebikoro bindete Itangani ntebe pole sana se yabanta baba beire ko bakubwatwa se cinjira kiri cyo gututukana na tegererete umurayi to bwetse umuske William Ruto engaki yarengi umurayi deputy president na tebete visa buni byabantu bakubwatu kwacu banyora bagutugutu andons mbigo byari gukororeka se serikali yaye lakini wise kurigire ono byasoire kororekana maisomarore telebuya nande igira against pina machika ito no nyembali ba responsible kubwatu in one way or the other mbagwenete ko basamonde kwanza na National Police Service nande ekero gotema ko ligiriria oroche ekero bachu iginga buna bona ekero bachite gotema gukwanira mangana ya CZ na nonya na abduction jakorete kendo kiki jaso etekororekana maiso marore kingo request umurayo ito na goetera no ena bara ya babaito bachorete bakoenda mo nere bagende bamwerese nga aiwe ebirero bya generation ye aiwe ebirengererio bya mangana abana aba batagete tabaisa washum abategerere asikiundani onya nemeremo abaenjera eranyare kora gukora kintu kiki kiguto kana banyare ko babako yewa otherwise bagenderere igana ndonyore na basoire go create some committees nabakonyora no bokongwa abeire muno ko no murebwense Dr. William Ruto nabo yetega kuburiri buri nga emeko amakonwa amote nabasaya murigeti mobe mogo konyo emeremo motebanga obugima buhabere bawokonga ebine bintu byabete ntaraso asobura ngakimuganiti nsorofu ebintu byabera se myake menge gochimayaga inse yamatu aso myake bere naboigo atebanga nje nimbwatemero berio obwagachi bw'inyomba serigo lirike akabaga gukwanira igoro yabasaba babere bakanyora emeremo naboigo murayibwense Dr. William Ruto akababoigo gago kwanira igoro emeroberi abegete anemono asogosira abasaba banyora emeremo nimbwate emeroberio murayibwense Dr. William Ruto nabatakatanga nabwate emeroberi mwango chingaki ngero yukwanira ngani no mwako ka vera soira office na nonye mabadiliko alitu akanyete make makakoru tararore hapo sabanye chinyumba cyo kwagacha ega ebere mwe kwagacha yo ngobori kiswali ri ororo mwaria no maete musaonde ogokora se chinyumba chichinya cyomura yateba tinkunyara kwira ne ribori elio ase emambi ya bono Pono onye to kunyara kuina ni swali bunelio na kiura ndevi njo muntu ngamenyete kinyoro mali manyamba tobanya olemeremo nchiki vyangu bunandega tinarora musayo yo minto gose oyo narore na witness na nabwate emiremo asekete tingunyara go converse ase o gotebo bulimo e program abwate nengia nanda mata kwa abwate ko chase abasaye namaya lakini nabwenerete guchichesoki akwanere ibintu ebyasobugari tabaisa kwende gimwe ya hide and seek abikwanere abitebe ningi kibweneire gokoro nandi onye kigo chikuikira una naboigo nabo abwenerete kuri bari kirane onye no kurigirana erinderi egende kebe formal ngibaisa kona koba asukukwana ebikoro byakora gendo keke byabibike nero rucherete the challenges Jones makano na basaye bono baterena aigantu kunya gukera bono ntochinga umurabwense obera kwere tambukiro itira ase olio tenete abakoli mirimo be serikali Felix Kosgei atabanga ntaita barai abasaye emiyemo babe bagwesokia bene kurwase byombe abya basaye bakora chinkwane gati serikali nekegolikeria gia Gen Z korende ndochinga abasaye tabiringa ntundo bwati barai ntomanyi ti abumbara bya moto to jikomena baro bono nchira kieye umurayibwense Dr. William Ruto bono arachi gukwana nabasaya na nemba bwati barai tigeso kiweka na raro lile ange buneye ntu atwaro mukutano ase umutando ito X Twitter obero invited yo tare so kya chichorora kwanera mangana mumutige boli nabakora bulibaga erese nande kero goteba buna barai bachoru kurwase kire county abatebete imiyemo abangi babo bali bakwirororo bali babwate nabarabo
interest chabo ogo ikoro ri baka babwerete kuire mechando yaito onyore basaire kuire mechando yabo iko bono ntobwati trust na barabo nande no isakoligereria anene muno bali bakumwikangi nabuna ndora nyore besokire bagotena barabo na barai ase bono iga GZ na betikali tena tebwati murayonde tigesoki mbari ise some issues batakeire chibe handle no murai bwense tigachirigereria ameke solution yasejire kako make solution iro libo kongole mboko bororo bono aha boigo ngana to tokora boigo koleta libera linene nabana jeshi gotumwa ase chinsemo au asokwene kinga oborendi mborot koromo rai obuobumo bwazimio relo dinga tebanga Rusia bantaba abana nyimbo bakerengo kyabana jeshi ntamanyenga kolengana naye inkiro kwaneringa ne yo gotumwa kwa bana jeshi kulenda chinsemo au imense itwa Kenya lichiko ndiete umu president ekero approve ya kodiru na parliament go deploy KDF Kenya Defence Forces aba ekero bako ba deployed ndirio konyora na the security sector obosaria ntebe boigo bwa ofael mil abaskari baito bakawaida onekero ba buire chinguru na be government through parliament ewa approve Kenya Defence Forces erinde yere tobo toerero lakini bise kurigireri mono bana batari buna no busari bagokoro bana batari buna no pinto batakete gokoro bya destruction egento bakurigireri yanene no gutaka kororanga ebi nabarabo eliogiria bore wekanire nejogiria abo kwegwekana naso gokora maandamano eyubanjire nelijiko ebona kolengana murai bwense Dr. Limetatenga abantu bali kurobekana so morembe niko barwete asi street saine kya mugaso abantu bandi bagaso ebibago bikabikarukana ngabyasoire aso kurobekana ebage binabya bete bigoso ase bunge bigosamba bunge bigasamba city hall ndamanyenga akolengana umurai bwense Dr. Limetatenga igendo ikwiranga abana jeshi koletwa nase ngencho ebibago byabere bigoswana nagati abandamanaji ngera kwanirengane igo bono tokusinyona igense ya Kenya nebwate bibago bono nye ikirera na nebwate bibago na it means the government is very aware about it onya kira aware abune bibago mbiroro they know the due process yo kora kintu ki yo kubagwatia onye bibago biroro nabo bikorigu asita yo birakora kintu kike biratame ndubwate all the CCTV footages ndubwate our DCI ndubwate all those from National Police Service barakora yo kora kintu kiki yo kurigia abantu abakora obosari obo lakini anene mona se generation yega eyuma tegitebwati tribe eyitebwati division yende eyitebwati kubagikana konde wensi abana abantu bari united batenenira so bwamo ko kemea ebintu bigukwanu bitari goikerano ebona abono ekero kurigeria chingato chikokora abarai bare asebirogo ababungaba n'abakenya babakirete ekura naende kerobo choli bwalingeza chonga amangana yogoserwa nalengo igo abakenya nabo babete bagwitabira nabagachora barai mbachitikuliria barai kubwatekana nebikoro bali chi manifesto chi abakenya bange bakabaligeli kubwatekana nenjira balenge abakenya bwigumbu bwate mu mocho asogochora barai ababe abaraye abekero baguchiche kero ngotema kurigereria sensemo yane bagucha gutusaba chikura anene tiga tukwanera ababunge gekoera nabo bagotoroseria machiko ngocha bali kero muntu ku express otebi yata getego chigokora negenda ata getego chigokora umo igasibuna bone yo mubunge ne ya registration oversight na representation ine rigasi anene tomotomete ndubona buna representatives igabwene to gutoigu mono twamotebire akore gendeke neke unabona naro mubungo ne West Mugrango Mosque Steve Mugaka na igwete biriro byeito na igweto kugani waito na bachite mbake bunge agavoti na no agakana nindu twamukaneti bono nye tumukaneti kurunse gaiga na beta kira barai bonse bakore kintu kike baiwe ibiriro byabaki babachukura ekora abantaba na bagotometa ase bunge ogenderere ogende gukwana igoro ya on behalf of them tari ayo koira ibirengerero byabo nandonye bagotebiri buna twaiwu nonye n'umuntu uri utamanyete gusoma twibure chi expert cyato tebiri gendeke ngerikiya
na butakirwe bwe ebirengereri ebyo na yokirikirya soboine na bagokora consultation ya sobogare alafu mana kwena na richibuririria ambie mono kigima tatenkwa enusete ka usete moiga obe gogo tabokia obe gokorwe nkwana yago yomwerio ase mambia bono asabale mibaminto tigamba tebinga ikastoko korate ko by vain amatunda na rororo togenderere kubuka mapema tokori gasi nomukia na bokonyorana amapata very by the end of the day. As a generation ya GZ, let's continue fighting for our rights. Ekikere kironge tigatoke tebe ko bikironge. Ekikere kebe tigatoke tebe ko bikibe. Nto baisa gokira tigelyo gire itori gwekane. Abantu baito bakisi, abantu baito banyamira, na abantu baito bonsi bamenyeta se obuiko bwense yaito ya Kenya. Andonsi asemole. Kolega sinomukia tigama pato tonyore na yatokonyora twabagana ndukuri ntutwika nalio turanyole blessings kurwase omonguru and tonyore none blessings chinse yiga tiga mosese niwe kitoko nakugenderera kona kubwatira naso gukora imirimo mbia mono asuikira na ime studio Ndizi TV ntondo ko kagima ende ndi bali tukolio mwali gocha ase chi studio cha Ndizi TV yumesha kaucheng nyambane ore osanga na intwe ase mambi ya bono ime jomuroberi bwensa kasa tukosanga mangi kolinde ntaba ibe Frida Kerubo tobe tukubata nere kurwa ase mambi yarenge entambe yobaga kongali bagali abene osanga no mugeno ito Abigail Nyancha manero gakone kinga chibicheche boygo na Mario gyabero kira asenchira yobo ikira nane go yirole kota nga happy new month kimocha kumutienyi ogatano na kabereyo chake nechinguru koromokia askeregento ogokora na boygo manyanga amatukonko minyokari kigima ene kinga kwaberego ikirania ebirenga byonsi obwate ase obogima nabaganeirie omutienyi omuya weekend ya na boygo lituko ligiye nyuranga Ndizi TV nabwo obwansu bomusi atabwate mirobere menge kokoke gosemia nabo kumanyia amange nabatakiri obiya weekend tukoli ankyo twara oburele obiya ime Ndizi TV nabwo obwansu bomusi Ndizi TV, obwansu bwomugusi.